50 feet pra iman bachi kena ase de. Etia etu target tu sabi. Target tu aji tu moi etu bonai kena ase de. Ready kuru de. Na, ephale etu sabi. Hello viewers, aru welcome back kura ase. Last time laga etu video te ami para koa nisna PX 120 BX3 etu la opor te bishi viewers khan ke koisile. Moi etu scope khan keneka hale aru etu bunduk tu keneka fitting kuribo lage etu khan nisna olop dikhai dibo eneka koi thakisile. Etu nisna aji aru bi apni khan osor te ahi kena ase. Aji ami ki kuribole ase koile tu bunduk te scope khan dhalibo aru pump khan keneka halibo etu dikhai dibo. Aru apni khan ke sabi target maribole karne moi etu moi laga te fita ani kena ase. Bishi manu pra moi kiman dur te mari ase etu najana khan opor te koi ase. Ami etu already sabi apni khan ke dikhai dibole karne moi etu fita tu etu 50 feet laga fita ase. Etu pura tan apni ekbar dikhai dibi cameraman. Etu sabi tu. Etu dikhi ase, etu pongchai nai. Etu 50 feet laga tu tana tu 1 meter pra naponche, 50 feet tu. Hoile bi etu tu moi suru kuribo etu four nohole five pra etu bunduk tu target tu milai kena first etu maribo. Aru etu poncha pasor te aru dur te ini 60 feet nisna, 60 feet nisna te mara suru kuribo. Etu pra apni khan sabi. Aru scope tu moi aji etu PX 120, BX3 tu ki bandibole ase, etu camo laga scope. Camo la scope tu moi etu dhalibo. Etu pasor te etu guli tu, etu sabi. Guli tu tinta osor te ahi kena dikhabi. Guli tu tinta kisim ase de. Etu aru last time la video te kunba manu para koi thakise, etu guli tu kuntu bishi bhal ase, ena huta huti kuri thakise, etu la opor te moi apni khan ke koi dibo. To etia suru kuri dibo. Last time la video te apni khan ke dikhai dise, etu bunduk la opor te apni khan dikhi thakibo. Moi aji etu fitting kura dikhai dibo. Etu ase PX 120, BX3. Apni khan koise tu na. Etia etu te scope kineka fitting kuribo, etu scope dala khan dikhai dibo. Aru dusra khan sob koi dise, etu magazine. Apni khan ke koi dise, etu magazine la tu. Aru Allen key tu sabi. Allen key khan pai kena ase. Etu Allen key tu moi extra na anibo. Etu para hi moi kam kuribo de. Aru etu tu guli maribo laga etu ase. To etu extra guli. To etia etu box la opor te moi kam kura dikhai dibo. Etu ase de. Pump bi full ase de. To etia etu camo la scope tu moi khuli kena dikhai dibo de. Aro etu mount pabo. Scope logote hi etu mount pabo de. Aro etu mount bi apni khan ke hodai koi thake, etu mount tu duita kisim thake. Ekta tu etu wala thake de. Aro kunba tu etu nathaka khan, kunba tu NX 200 ke dhalibole karne etu nathaka khan thakile tu etu scope tu berai thakibo. Hoile bi yate tu ase. Etu dhalibo. Allen key ekta pai kena ase. Etu khan side kuribo, back side te. Ami koi di ase, etu video tu lamba hobo de. Hoile bi, kunba tu video lamba hoile bi, apni skip nokuri kena sabi. Kile skip kura nai koile tu, kineka dhali ase, ki kuri ase, apni bhal para janibo. Aro apni, moi iman bhal para apni khan ke koa pasor de, aro apni khan kina kuribo, kineka dhalibo lage, kineka maribo lage, tu bishi aro huda hudi kuri thake comments te. Aro phone kurina bi huda hudi kuri thake, etu para. Videos moi eneka bana time te toh apni khan bhal para sabi na, apni khan bi janibole karne. Ba kunba khan toh yate moi la osor te ahi kena banabole koi thake, hoile bi moi apni khan janibole karne moi etu khan banai thake toh. Etu sai kena apni khan bi etu banabi na. Etu para moi la osor te ahibole kam nai, moi dekhai di ase, apni khan bhal para skip nokurina sai dibi last tak te. Toh etu hoi jaise, etu Allen key etu lobo. Toh apni khan ke bunduk eneka paise koile toh, etu toh age side hobo de. Age side hoise koile toh, etu sabi. Etu scope banda toh eneka bandibo. Etu up ase de. Etu toh, etu dikhise, etu toh, etu side te ahibo. Dikhise na? Etu side te ahibo, etu toh up hobo. Up down hobo, left right hobo toh. Etu hoile toh left right hobo. Aru etu toh light chola laga, etu thakibo. Hey, etu camo hoile bi 3 minus 9 into 40. Etu ase de. Acha, etia moi bandi kena dekhai dibo. Ena hoina etu paise koile toh apni khan, poila etu matha toh khulibi de. Etu hoise de, etia ki kuribo? Etia etu ama khan kena, etu dhuri kena scope mara toh kuntu olop bhal ase. Etu hisab te, etu tha wala toh apni khan yate first etu hali dibo. Bishi middle te bi nohoi de, bishi middle bi nohoi, etu jaga te thik lagai dibo. Etu jaga te bishi, etu jaga lagabo. Etu jaga te bi nohoi, etu jaga te bi nohoi. Etu laga toh aro moi apni khan ke bhal para dekhai dibo. Scope laga toh olop napunchi kena etu lagabi. Etu ekdum bhal para tight kuribo de. Etia toh etu jaga te dikhi ase. Etu middle te bi nohobo. Etu ketia bi apni khan etu bunduk kina time te eneka bi nabandibo de. Eneka bi nabandibo. Etu jaga te last jaga te bandibo. Etu last jaga, etu jaga te bandibo. Eneka ase toh. Etia etu milabole karne moi tu etu hisab te rakhi dibo. Etu jaga te thik etu yate bandibo. Aru etia pasot te, etia apni etu sabo. Etu sai kena etu cross tu apni mara hisab te kunba tu tera thake, kunba tu sida thake, eneka mara tu eneka kunba tu ena mara ase, kunba tu ena mara ase, kunba sida mare. Etu hisab te apni khan etia tu ki kuribo, etu thik milai lobi toh. Etu moi 6 te milai kena ase. Aru etu tu sabi toh, etu dikhi ase. Etu tu kineka ase koile toh apni 7 te rakhise koile toh etu olop down kurise koile toh etu sapa dikhibo. Aru bishi opor te kurise koile toh etu aman etu plus thaki toh na, etu plus thaka toh etu kala thakibo lage, mane etu pura zero te rakhi disile toh kala thakibo, aru uthai le toh etu olop blur hoi jabo, mane sapa toh hobo, hoile bi etu kiba hoi jabo. Etu plus toh iman apni ke bhal para na dikhibo ena hobo, aru zero te hali dise koile toh kala dikhibo, aru olop etu la hisab te apni rakhi kena banabo lage. Etu khotom hoise de. Sabi, etu kina dikhi ase. 10.35. Etu guli hala toh etia. Etu dikhi ase? Etu dikhi ase? Etu tu eneka olop tanibi. Etu yate spring ase na, tanibi. Tani kena hat etu tu, etu chinta te bon kuribi. Eneka dikhi ase? Etu halibi, etu bon kuribi. Kile kunba toh halile giri jai. Nohole toh matha toh yate extra ulai jale toh etu aru etu nepera hobo. Etu para etu yate hat eneka thuribi, thuri kena etu dikhi ase? Etu dikhi ase? Etu olop tanibi, tani kena etu eneka halibo lage. Etia left right janibo de. Yate lagibo lage etia toh. Yate lagibo, etu ifale ahi jabo. Yate maribo, yate maribo, yate maribo. Eneka berai thakibo de. Etu para etia cameraman toh yate thakibo. Etu tu up down ase de, etu upor wala khulibi. Etu upor uthabi, etia upor te uthai kena apni khan etu ifale moi la side te ghurabo lage. Etia tak toh moi etu phelai dise de. Etu khan phelai di kena ase. Etia ahi ase. Etu aha toh etia sabi. Ekta, duita, tinta, charta, charta guli lagi kena ase. Aru yate ekta etia ulta kuribo de. Last maribo. Etia moi, ami etu melai dia toh sabi. 6 te melaise niki? 6 te melai na thakibo scope toh. Etu toh sun bi bishi ase de. 6 te melai kena ase, etu dikhi ase, 6. Apni khan olop dur toh maribole ase koile toh 7 te bi rakhibo paribo, 8 te bi rakhibo paribo. Aru etu toh up down toh moi etu para melai ase de, dikhi ase. Etu para up down ase de, etu left right, left right toh thik ase, thurai nai, etu left right hobo. Etia last maribo de. Dikhi ase? Etu toh sabi, yate ekta marise, etu marise, ekta, duita, tinta aise. Etu pasor te aro. Olopman laga. Yate na. Etu toh osor te mari sabo de moi de. Sabi, iman guli mari kena bi, etu bi 200, 200 ase. Etu karne etu pump toh bishi bhal ase. Nohole etu guli iman mari kena etu pump toh jai jai toh. Hoile bi etu toh bishi bhal ase. Etu para iman maribo, khotom hoise. Etu koa nisna, etu toh up down ase, etu left right ase. Ami left right toh thik ase, hala nai. Up down hi thakise. Etu para etu toh khotom hoise. Etu samne hi koa nisna ase, banduk laga toh bhal para apni khan dekhai dise. Etia aro Kunuba khan etu lobole mon thakile tu koa nisna bhari tu olop bhari ase hoile bi, etia koa nisna bhari hoile bi tu ekbar feel kura pasat te, pump ekbar etu hawa feel kura pasat te aman aram para jungle te buhi thakibo paribo. Hoile bi koa nisna moi koi di ase, etu tu olop tu bhari ase. Etu para apni khan kunba lobole interest thaki jabo tu moi sabi screen te moi la phone number khan likhi dibo, comments nokoribi. Apni khan lobole mon ase, moikhan toh phone kuribi. Aru price toh ki ase, ki ase nakobi. Toh chalo, aji karne iman, aru next aru log kurim. Chalo, okay, bye bye.